Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim. İnna halaknal insane min nutfetin emşac nebtelihi fecealnahu semi'an basira. Sadakallahul azim. Qıymetli müminler! İnsannıñ bu dünyadaki eñ müim vazifesi Allahnı tanımaq, Oña qulluq etmek, insaniy ve ahlâqiy degerlerge bağlı olaraq yaşap, ahiret ayatına azırlanmaqtır. Bu vazifesini eñ güzel şekilde yerine ketirgen ve ketirmesi içün insannıñ evvelâ özüni tanıması, vazife ve mesüliyetlerini yahşı bilmesi kerektir. Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyura. Şübesiz, biz insannı qarışıq bir tamçıdan yarattıq. İmtian eteyik dep de onı eşitken ve körgen bir varlıq yaptıq, dep buyura Allah İnsan suresiniñ ekinci ayetinde. Bu şekilde yaratılışımız em de ğayemiz aqqında bizlerge fikir bere. Muhterem musulmanlar! İnsan mükemmel bir yaratılışqa saiptir. Er insannıñ ayrı bir güzelligi bar. Bu güzel yaratılış aqıl, irade ve tüşünmek qabiliyetleri kibi bir çoq vasıfnen de desteklengendir. Quran-ı Kerimde bu meselede şöyle aytıla, Biz kerçekten insannı eñ güzel bir şekilde yarattıq, Tin suresi, dördünci ayet-i kerimesi. Ürmetli dindaşlarım! Eñ güzel şekilde yaratılğan insan aynı zamanda mesüliyetli olğan bir varlıqtır. Bu vaziyetni Yüce Allah Quran-ı Kerimde böyle beyan ete, Sizni boşuna yaratqanımıznı ve bizge tekrar qaytarılmaycağıñıznı mı tüşünesiñiz? Dep buyura Allah Müminun suresiniñ 115-nci ayetinde. Qıyamet suresiniñ 36-ncı ayetinde Allah buyura ki, İnsan özüniñ başı boş qaldırılacağını mı tüşüne? Muhterem musulmanlar, insan eger özüniñ ve vazifesiniñ farqında olsa, o vaqıt özüni yaratqan ve oña bu vazifelerni yüklegen Rabbiniñ şuurında da olur. Bu bağ, meyvanıñ tereknen olğan bağı kibidir. Bir meyva nasıl terekte asılıp turğanı müddetçe pişe, güzelleşe ve tazeligini qorçalasa, insan da iman etip, özüni ve Rabbini tanıp, ibadetlerini yerine ketirgence, Allahnen bağını qorçalay ve arttıra. Aks alda, em Rabbinden, em de özünden habersiz bir şekilde yaşap, dünya ve ahiret saadetinden mahrum qala. Muhterem müminler! İnsannıñ özüni tanımaması, vazife ve mesüliyetleriniñ farqında olmaması onıñ içün büyük bir belâdır. Çünki özüni bilmegen insan Allahtan da ğafil olur. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde böyle kimselerni şu şekilde tenbiyeley, Allahnı unutqan, bundan sebep Allahnıñ da olarğa özüni unutturğan kimseler kibi olmañız. İşte olar fasıq, günahkâr. Kimselerniñ ta kendiledir, kendileridir dep buyura Allahu Teala. Hutbemni bir yazıcınıñ sözlerinen bitirmege isteyim. İlim, ilim bilmektir. İlim, özüni bilmektir. Sen özüni bilmeseñ, bu nasıl oqumaqtır? Dep buyurğan alimlerniñ birisi. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizni Allah yolunda, Allah rizası içün, kendi menfaatı içün degil, Allah rizası içün ilim tahsil etken ve bu ilimnen amel etken İnsanlardan, qullarından cümlemizni eylesin. Körgenimiz kibi, ilim bizni bizge añlatqan bir alettir. Bizim qayerden, ne içün bu dünyağa kelişimizni añlatqan, ögretken bir nimettir. Onıñ içün ilimni ögrenmek, Peyğamberimizniñ de aytqanı kibi, er musulman içün farz olğan bir şeydir. Alla Taalâ, kene de aytqanımız kibi, ilimni ögrenip, o ilimge köre amel etken qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kema qâle Allahu tebareke ve teala fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali, zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar, tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.